Molweni bantu bakuthi. Ndiyanibulisa nonke egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Isifundo sethu sanamhlanje sizosifumana kwincwadi yesibini ngokubhalwe ngumpostili uPawulos ebhalela unyana wakhe kanye ngokwaselukholweni uTimoti. Sizofunda kwisahluko sokuqala, sizokuqala kwivesi yesi-8 siyokutsho kweye-10. Masifundeni. Ngoko ke musa ukuba nazintloni ngabo ubungqina benkosi yethu nangam nambanjwa wayo. Suka uve ububi kunye nam ngenxa yendaba ezilungileyo ngokwamandla kaThixo owasisindisayo wasibiza ngobizo olungcwele engenzi ngokwemisebenzi yethu esenza ngokweyakhe ingqibo nobabalo esababalwa ngalo ngoKristu Yesu phambi kwamaxesha aphakade. Lwabonakaliswa ke ngoku ngako ukubonakala komsindisi wethu uYesu Kristu owakubhangisayo okunene ukufa kodwa wabukhanyisa ubomi nokungonakali ngazo indaba ezilungileyo. Masithandazeni sicela uThixo ukuba asincede njengoko sizokuthi sifunde izwi lakhe. Masithandazeni sonke. Bawo wethu osezulwini, oko singakwaziyo sifundise, oko singekuko senze, oko singenako sinike. Oku siyakucela bawo ngegama lonyana wakho Yesu Kristu. Amen. Hloko sethu sithi Ivangeli ezona ndaba zilunge kunazo zonke. Kukho igama lesingesi abantu abaninzi bayalazi, eli gama ngu-gospel. Abantu abaninzi bayabonakala ukuba abalazi eli gama ukuba lithetha ntoni kanye kanye. Abo balaziyo abanazinkcukacha zithe vetshe ngalo. Umzekelo uyava kunomathotholo nakumabonakude abantu bethetha nge-gospel music okanye bethetha ngomculo we-gospel. Abantu bayakwazi umamela amacwecwe angamawaka ngamawaka. Kodwa umuntu xa umbuza ingaba yintoni kanye kanye le gospel, abakwazi ukuthi baphendule. I-gospel ke ngesiXhosa sithi livangeli. Ukuba uyakhumbula isihloko sethu ngoku bendiqala ushumayela, lithi ezona ndaba zilunge kunazo zonke. Ukuba abantu abalazi ivangeli abasoze balazi ukuba lilunge kangakanani na. Balulekile ukuba okokuqala silazi ukuba yintoni kanye kanye livangeli. Xa sithe salazi ivangeli siyakwazi ke ngokulubona ukuba elivangeli tshini livangeli elibaluleke kunayo yonke into okanye kunazo zonke indaba ezakhe saziva kulo mhlaba siphila kuwo. Le ncwadi sizoyifunda sonke namhlanje. Ndiyathemba ukuba izawusinceda ukuba noko isikrobise ukuba ingabe livangeli yintoni na. Lisikrobise, lisibonise ukuze nathi sithi, oh Thixo, elivangeli lilungile, nam ndincede ngalo. Le ncwadi ibhalwa ngegunya ngumpostile uPawulos. Ibhalwa ngumntu onentshisakalelo yokuba ivangeli eli zindaba eziphakathi kokufa nokuphila. Sibona kanye apha ukuba le ncwadi le yokugqibela umpostile uPawulos awathi wayibhala before abe kanti uyalishiya eli. Uthi kwisahluko sesine ivesi yesi-6, kuba mna sendithululwa ngokomnikelo nalo ixesha lokunduluka kwam likufuphi. Kuba esazi ukuba useza kumka kweli, uthi makathethe nonyana wakhe waselukholweni amxelele ngelivangeli. Uyayazi ukuba ikamva lomsebenzi wevangeli lisezandleni sikaTimoti nabanye abalingana naye. Njengompostile uPawulos uyasibonisa kule ncwadi ukuba elivangeli libalulekile kakhulu. Kwivesi ezidlulileyo uPawulos uwomeleza uTimoti uthi makakhwezele isipho sokubabalwa kwakhe nguThixo.
And siyabona ukuthi uyamkhuthaza ukuba angathembi amandla akhe, angacimbi ukuba lento yokuba ahambe ayokuxelela abanye ngezindaba zilungileyo ixhomekeke ekuqineni kwakhe, ixhomekeke kwakhe amandla. And siyabona apha kwivesi yesibhozo uthi suka uve ububi kunye nam ngenxa yendaba ezilungileyo ngokwamandla kaThixo. Ngoko umema uTimoti ukuba ave ububi kunye naye. Kwakhona uthi akuzoyenza lento ngawakho amandla. Kubalulekile ukuba uxhomekeke kuThixo, akuthi akunika amandla okuba ukwazi ukuthi uve ububi kunye nam. Kulo mhlaba siphila kuwo, kufuneke sazi ukuthi singamaKristu uThixo akazange asithembise athi asoze sibuve ubunzima, asoze kube kubi ngoba sithanda uThixo, kodwa uyasixelela, uyasimema ukuba sive ububi kunye naye. Izwi likaThixo alisithembisi ukuba asizubuva ubunzima, kodwa xa sithe sabulaleka akhona amandla okuba asomeleze. Ndiyathemba nani abo bathi mna ndingumKristu namhlanje bazova ukuba zilunge kangakanani na ezi ndaba, nabo bathathe inxaxheba yokuba bahambe babulaleke ngenxa yelivangeli. Kodwa kekho umuntu emhlabeni onokungcungcutheka abulaleke ngento angayaziyo. Kuze sikwazi ukuthi singcungcutheke, sibulaleke, sive ubunzima ngenxa yevangeli, kufuneka kuqala sazi ukuthi yintoni kanye elivangeli. Mhlawumbe uyawubuza namhlanje, yintoni ivangeli? Ndifuna ukunceda, ndikunike nje isentence benye enokunceda ukuba wazi, uqonde ukuba yintoni na ivangeli. Ithi le sentence ndibhale apha: ivangeli zindaba ezilungileyo zovuyo ezisuka kuThixo ezikhokelela kulo usindiso. Ndifuna uyiphinda. Ivangeli zindaba ezilungileyo zovuyo ezisuka kuThixo ezikhokelela kulo usindiso. Ngoku kwezi vesi ndiye ndazifunda apha kule ncwadi ibhalwe ngumpostile uPawulos ebhalela uTimoti. Ndifuna sibone ukuba ingaba zithini na iinkcukacha ezithile malunga nelivangeli losindiso. Isihloko sam sokuqala sithi ingaba olu sindiso lunjani. Isihloko sam sokuqala sithi ingaba usindiso olu lunjani. Masijonge kwivesi yesithoba, masiqale kwivesi yesibhozo. Suka uve ububi kunye nam ngenxa yendaba ezilungileyo ngokwamandla kaThixo owasisindisayo. Okokuqala funeke sazi ukuthi olu sindiso lusindiso lukaThixo, luvela kuThixo. Zilungile ezi ndaba ngoba zindaba zosindiso. Namhlanje athi amaKristu ndisindisiwe. Kodwa kunyanzelekile ukuba sazi ukuthi njengoko kutshiwo pha kuvesi 9, usifundisa uvesi 9 ukuba sazi ukuthi olusindiso lusindiso oluvela kuThixo, uThixo owasisindisayo. NguThixo yedwa okwazi ukusindisa aboni abafana nam nawe. Indumiso chapter 3 verse 8 ithi usindiso lolukaYehova, usindiso lonke lolukaYehova. uPawulos ukhumbuza uTimoti ukuba uThixo welivangeli afuna ahambe ukuthi abuleleke ngenxa yalo, uyasindisa. Nanku umbuzo abantu abaninzi abawubuzayo: uThixo njengoba esindisa nje, usindisa abantu entweni? Xa uthetha ngosindiso uthetha ngokuhlangulwa. Abantu abaninzi namhlanje bahamba bethetha hayi ndisindisiwe, kodwa umuntu xa umbuza usindiswe entweni, abakwazi uphendula lo mbuzo ngendlela iBhayibhile esibonisa ngalo. Abantu abaninzi xa becinga ukuba basindisiwe, bacinga ukuba uThixo weze ezantsi emhlabeni ekugqibeleni ukuba abanike indyebo. Abanye bacinga uThixo weze ezantsi emhlabeni uYesu Kristu okuba abancede kwimitshato yabo. Abanye bacinga ukuthi uYesu Kristu weze ezantsi emhlabeni ekugqibeleni okuba asisuse endlaleni. Ungandivi kakubi, zonke ezi zinto zibalulekile. And uThixo unawo amandla okuba sincede emitshatweni yethu. uThixo unawo amandla okuba kuncede nawe wena ulambayo njalo njalo.
kodwa eyona nto uThixo owayeyizele ezantsi emhlabeni okanye eyona nto uYesu Kristu owayeyizele apha emhlabeni yintoni na? Yintoni le sihlangulwa kuyo? Iyintoni le sisindiswa kuyo? Okanye uzokubaphilisa entweni na? iBhayibhile iyasixelela ukuba eyona ngxaki sikuyo sisono, eyona ngxaki sikuyo lityala. Yintoni isono? Isono kukuphula umthetho kaThixo. Isono kukuthi unoThixo owakudalayo ekudalela yena, ekudalela ukuba uphilele yena, kodwa wena uhambe uphila ukuthanda kwakho, uphila ingathi uThixo akekho, uphila ingathi uThixo akazange akunika umthetho oma uphile ngawo. Sono eso. Le ingxaki yomhlaba wonke. Wonke umuntu okhona ezantsi emhlabeni wonile wasilela elizukweni likaThixo. Wonke umuntu ungumoni noba usuka phi na. Asisindiswa esonweni qha, kodwa sisindiswa kuThixo ngoba sone uThixo. Sisindiswa kwingqumbo nomsindo kaThixo ophezu kwethu. Ngoba sone uThixo, uThixo uzasigweba. Ngoba sone uThixo, uThixo uzosinika isigwebo esifanele thina. Jonga kwakhona kuverse 9 uthi wasibiza ngobizo olungcwele. uThixo akasisindisi qha, uThixo akasihlanguli qha, kodwa uThixo usibizile. Ukuba ungumKristu ngenxa yokuba uThixo ekubizile, funa kuyazi ukuthi ungumKristu ngoba uThixo ekubizile. Lo Thixo usisindisileyo usibizile. iTestamente entsha xa isixelela ukuba olubizo ngumsebenzi kaThixo. uThixo ubiza abantu baphume ebumnyameni bangene ekukhanyeni kwakhe okungumangaliso. Zonke ivesi ezithetha ngobizo kwiTestamente entsha azithethi njengobizo lwabantu olungenamandla. Sibizwa nguThixo onamandla. Olubizo lubizo lenkosi yehlabathi jikelele. Ubiza abantu ngamandlakazi enza ukuba babizeke. Jonga uverse 9 kwakhona uthi wasibiza ngobizo olungcwele. Abo bathi mina ndabizwa nguThixo. Funeke bazi ukuthi kumele ukuba baphile impilo engcwele. Lubizo olungcwele olenza ukuba abo babiziweyo baphile ubomi obungcwele. Sihloko sethu sesibini esifuna sisijonge namhlanje ukuba ingaba usindiso olu lusuka phi? Ndifuna uphinda. Ingaba usindiso olu lusindiso olusuka phi? Ithi ivesi le usindiso aluphumi misebenzini yethu. Masijonge uverse 9 kwakhona uthi engenzi ngokwemisebenzi yethu. uTito chapter 3 verse 5 uthi usindiso olu aluphumi misebenzini esebulungiseni. Kwabase-Efese chapter 2 verse 9 uthi usindiso aluphumi misebenzini hleze kube kubani oqhayisayo. uIsaiah chapter 64 verse 6 uthi ke sisuke saba njengoyinqambi sonke siphela, njengengubo yomzi yonke imisebenzi yethu yobulungisa. Ingubo enomzi yingubo emdaka. So ungahlala apho endlini uhambe uye enkonzweni, kulungile uba siya enkonzweni, ungenza imisebenzi emihle, unikele kumahlwempu, uzenze zonke izinto ezilungileyo. Kodwa xa simile phambi koThixo ngcwele, ithi iBhayibhile zonke ezo zinto zifana nengubo ezimdaka. NgesiNgesi ithetha ukuba our works are filthy rags. uThixo akakwazi uzamkela ngoba singaboni. Siyabona apha kwakhona ukuba uThixo usisindisa ngenxa yecebo lakhe, ngenxa yengqibo yakhe, ngenxa yokufuna kwakhe nangenxa yentando yakhe. Ndibona phi nalonto? Kwakhona kuverse 9
kwakhona uthi engenzi ngokwemisebenzi yethu esenza ngokweyakhe ingqibo. NguThixo ogqibayo ngolusindiso. Usindiso yingqibo kaThixo kuphela, hayi eyomnye umuntu. Usindiso aluzi ngathi, kodwa luza ngenxa yobungangamsha bukaThixo. Kwakhona siyaxelelwa ukuba usindiso olu lubabalo. Yintoni na ubabalo? Ubabalo yinto thina engasifanelanga. Into xa ingakufanelanga lubabalo. NgesiNgesi bathi yi-grace okanye unmerited favor. Yi-favor kaThixo ezimpilweni zethu. Ayizi ngoba singabantu abathe benza oku okanye senza okuya. Andithethi into zomqala wami, ndithetha into eselizwini likaThixo. Ubabalo yinto yonke uThixo asenzela yona, singakhange kube kanti isifanele. Kwakhona ndithi kuwe olusindiso zindaba ezilunge ngaphezulu kunazo zonke, ngoba uThixo akalindelanga okuba thina kuze kube kanti siyakwazi uba nobudlelane kunye naye, kumele ukuba kanti senza imisebenzi yobulungisa. Sibabalwe nguThixo umhlaba lo ungekabikho, itsho iBhayibhile. Yiloo nto singakwazi nje ukuqhayisa, singakwazi ukuzigwagwisa. Uverse 9 kwakhona uthi esababalwa ngalo ngoKristu Yesu phambi kwamaxesha aphakade. Ithi iBhayibhile yakho yesiNgesi, yijonge kahle, ithi before the ages began. Le nto ithetha ukuba amaKristu ababalwa kungakabikho xesha, singekazalwa nokuzalwa. Ngamanye amagama uThixo wasonyula. Engakhange sonyule ngoba kwakhona kukho into entle ethe sayenza thina. Akho nto ingaphandle koThixo ethe yabangela ukuba uThixo ajonge kuthi abone ukuba hayi kukho into entle kubo mandibasindise ngenxa yaloo nto. Kodwa kungenxa yokuba uThixo enguThixo. uThixo uluthando. uThixo nguThixo onenceba. uThixo nguThixo onobabalo. Yiloo nto nje waye wasonyula. Yiloo nto nje othe olubabalo wasinika before the ages began. Sithini ngale message yanamhlanje? Sithini na ngezindaba zilungileyo? Ezindaba zisixelelayo ngosindiso, olusixelelayo ukuba singaboni sonile phambi koThixo. Ithi iBhayibhile xa ithetha ngesono okuba uThixo akakwazi nokusijonga isono. Isandla sakhe asisifutshananga oba singakwazi ukusindisa, kodwa zizono zethu ezithe zenza ukuba kubekho i-distance between abantu kunye noThixo. Yiloo nto namhlanje ndifuna uza kuwe ndisithi le Bhayibhile iyasixelela ukuba olusindiso lusindiso lukaThixo. Akho nto thina sithe sayenza ibinobangela ukuba uThixo asisindise. Xa kukho umntu owonileyo, kukho lo woniweyo. Ngubani emele uba uleqeke emva komnye? Cacile okuba aba bamele ukuba baleqeka emva komnye ngaba bonileyo. Kodwa ngenxa yothando lukaThixo iBhayibhile iyasichazela ukuba ayikho njalo. Abantu bayabaleka kuThixo. uThixo wabadala badalela yena. uThixo uyabathanda, ubanika imvula, ubanika ukutya, ubanika konke abakudingayo kulo mhlaba. Kodwa abantu bayabaleka kuThixo, abamphilela uThixo, kodwa badalelwa ukuba bakhonze uThixo, bonwabe kuye uThixo. Kodwa indaba ezilungileyo zezi okuba uThixo ukwenze konke kuYesu Kristu. Weza ezantsi emhlabeni uThixo unyana waba ngumntu, walenga emnqamlezweni. Ngoba sithi abonileyo, sithi abafanelwe sisoko, sithi abafanelwe kukugwetywa ngoba sithi abonileyo, sithi abantu abanetyala. Kodwa nguThixo umntu owathi waleqeka emva kwethu,
wazisa unyana wakho kuphela komzeleyo ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi obungenaphakade. Ndiza kuwe mntwana wasekhaya, ndiza kuwe mama, ndiza kuwe tata. Uyazazi ukuba ungumoni, sona ngokuthetha, sona ngokucinga, sona ngokwenza. Sona uThixo ekugqibeleni, noba umosha abantu okanye ukhathaza abantu, ekugqibeleni ukhathaza uThixo, and uThixo uza kugweba uba mawuphile ngathi zange akunika umthetho. Ndiza kuwe namhlanje ndithi uThixo wakwenza konke. Yiloo nto ezindaba zilungile, ngoba akho nto wena ofuneka uyibekile etafileni, kodwa uThixo uyakubiza ukuba ukholwe kuye. Imisebenzi elungileyo kokuba wena ukholwe ukuba konke uYesu Kristu awakwenzayo emnqamlezweni kwanele ukuba kukusindise kwizono zakho. Ndiyakubiza namhlanje, ndiyakucela namhlanje okubuze kuYesu Kristu, ukholwe kuye ukuba umsebenzi athe wawenza wanele ukuba akusindise. Khala kuye ukuba kuncede. Masithandazeni sonke. Thixo namandla onke, siyabulela ngelithuba othe wasinika lona ukuba sivakalise indaba ezilungileyo, ukuba sixelele abantwana bakho ngawe ukuba ungubani, ukuba yintoni elivangeli. Siyabulela ke Thixo ubusichazela ukuba elivangeli zindaba ezilungileyo zovuyo ezimalunga nosindiso. Siza kuwe ke Nkosi ukuba beze kuwe bebaleka, guqula inhliziyo zabo, batshintshe wena Thixo, ukhuphe inhliziyo zelitye kodwa ufake inhliziyo zomoya, okuba bazi ukuthi wena ukwenze konke. Mabakholwe nje bona, bakholwe kuwe, kodwa Thixo abo bakholwayo baphilela wena, abo bakholwayo baphila impilo engcwele. Siza kuwe ke Nkosi ukuba babe ngabefundi bakho abahamba kwindlela emxinwa, ababulelakayo ngenxa yevangeli. Siyabulela Nkosi egameni likaYesu Kristu. Amen.